كم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي. وتذكروا فالخل يهجر خله إلا التقاة فهم من الأبرار. كم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي. وتذكروا. بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀера къинхетам а, маршалла а хуьлда элчанна а, цуьнан доьзална а, цуьнан асхьабашна а цул тӀаьхьа. Сихо е тахана Ӏамалшах сийлахь йоккха Ӏамал яре, АллахӀана вай герга дуьгуш йолу. ЧӀогӀа атта Ӏамал ю иза. ТӀех доккху самукъадалар ду цуьнгахь, дагна хазахетар ду цуьнца, иштта дуккха а халонаш хьалхавалар ду цуьнгахь. И Ӏамал пайхамарна салават диллар ю, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Веза сийлахь волу АллахӀ, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш волу АллахӀ пайхамарна салават дуьллуш ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта стигалахь долу маликаш а пайхамарна салават дуьллуш ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела вайна хиъначул тӀаьхьа АллахӀ а, маликаш а пайхамарна салават дуьллуш дуй, вай дилла деза цунна салават. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Вай хӀунда ца дуьллуш дара цунна салават, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? И ца хиллехьара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хила магара-кх тахана вайх цхьаъ цӀунашна Ӏибадат деш, дийна болуш шен йоӀарий лаьттах бухкуш. Нах хӀинца а бехаш хила магара, бакъо йоцуш вовшийн бойуш, цӀиш Ӏенош. Вай хир дацара хьанал дерг хьанал деш, хьарам дерг хьарам деш. Нах шайтӀанашна Ӏибадат деш хир бара. АллахӀа ваийтина иза, сийлахь везачу АллахӀа ша ма-аллара, Ӏаламашна къинхетам беш. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Багале йора цара, Ӏиттарш йора цара, букъа тӀе эмкал чуьйраш кхийсира цара, садукъа дора цара, бохамаш беш хьийзавора цара, ТӀоифе вахча тӀулгаш диттира цунна, цул тӀаьхьа элира цо: «Я АллахӀ, сан къоманна гечде ахь, баккъалла а царна ца хаьа шаьш деш дерг хӀун ду». لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. Цуьнан хьакъ ду вайна тӀехь, вай цунна дийнахь а, буса а салават диллар. Цхьана дийнахь цхьа стаг веара и волчу, цуьнга хоьттуш: «ХӀай Делан элча, сайн ламаза тӀехь деш долчу доӀанехь мел дакъа де ас хьуна?» АллахӀе доӀа дечу хенахь суннат ду элчанна салават диллар. Делахь и стаг хоьттуш ву: «Мел салават дилла ас хьуна? ДоӀанехь сайна мел деха ас, хьуна мел салават дилла ас? ИтталгӀа дакъа дай ас хьуна, хьайна лаахь. ДоьалгӀа дакъа дай ас, хьайна лаахь. КхоалгӀа дакъа дай ас, хьайна лаахь. ТӀаккха сайн ах доӀанехь хьуна салават дуьллур ду ас, вукху эхангахь АллахӀе сайн хьашташ доьхур ду ас, хьайна лаахь». Оцу стага элира тӀаккха: «Сайн доӀанехь деккъа хьуна салават дуьллур ду ас, сайна хӀумма а ца доьхуш». Элчано элира тӀаккха: «Ахь иштта дахь, хьашташ кхочуш хир ду хьан, гӀайгӀанаш дӀа а евр ю хьан». اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Тахана хьо гӀорта дукхах йолу хан пайхамарна салават дуьллуш яккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьо хьажалахь тӀаккха, хьайн дахар хийца муха ло, хьайн белхаш хьуна дай муха ло, хьайн даге хьажа, мел хазахетар ду цунна. Хьуна гур ду-кх хьайн дахар хийцалуш, амма хьо дог тешна хила веза хьайн дерриге дахар хийцалург хиларх, деккъа цхьана пайхамарна салават дилларца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Пайхамарна иттуза салават диллинчунна къематдийнахь шафаӀат хир ду. АллахӀа хьесап дийр ду цунна, пайхамар шафаӀат динчул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Берриге пайхамарш сан дегӀ, сан дегӀ бохуш хир бу, вай элча воцург. Къемат дийнахь и вогӀур ву, АллахӀан сужуд дина, корта хьала а айбина, дуьххьара цо доьхуш эр ду: «Я АллахӀ, сан уммат, сан уммат». БӀаьрмециг стаг ву, цуьнан цӀе йоккхуш хезча, цунна салават ца дуьллуш верг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ахь цунна салават диллича, цуьнан гергарчарна а дилла салават, дуккха а маршалла деха царна. И салам дӀакхочу хьуна цуьнга, сийлахь веза волчу АллахӀа цуьнан са цуьнга юха а дерзадой, цо тӀаккха шега салам деллачуьнга салам юхадерзадо. Делера къинхетам а, маршалла а хуьлда вай элчанна а, цуьнан доьзална а.